起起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 起
Mara hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di perbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hata ni Tuhan Jehova. Manang ise na mamilihon hamuliateon. Ido napasangapahu. Jala mabahid dalan. Asa hupatuduhon tibana hatuaon ni debata. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata asi maroham dihami. Aidang trabahin hami mabahin manangaha mulusoho dongan nami. Dibaheni saya lehon ma dihami roha banwagijang. Asa tahu hami manibangi dohot manggulahon lomo ni roham. Sahi dongani mahami asamian hami di bagasan ho doho di bagasan hatam. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deita. Tangihon hamuma patik ni debata imasian Lukas 20 sada ayat 36. Songonon ma didok disi. Alai dungo mahamu toktong mardongan tangyang. Asa margugu hamu pasiding saluhut nanaing masai. Laho jongjong di jolo ni anak ni jolmai. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita mangulahon na hobat tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patikni. Amin. Maradeta. Jujur di
Tatopoti ma dosata tua dopan itu hatta. Tapoduk be marohatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon. Mara hite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mengersakon dosa nami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asa hot rohanami marha porsiaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha pertibion. Asa hupasat hami diri nami tuho gabi pelean na mangolu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Isebe mangaluhon akka na pinili ni debata. Debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani naung mulak mangulu do. Jala disiamun ni debatado ibana mangot di hok kita. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Maredehita. Tabigema hata ni debata turpu di hari Mingguan, di mana tersurat di Roma 12 ayat 1 dohot 2. Roma 12 ayat 1 dohot 2. Tajahama mersikat soring. Na huapoi mahamu ale akadongan merhite-hite asin rohani debata. Pasat hamuma daging muna bahen pelean na mangolu. Nabadia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ni namar roha. Jela unang gabe sarombang hamu rohot portidi. Alai gabe baru mahamu dumuba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lo maniroho ni debata. Ima nauli na inalasot. Ido sahat na. Mertua do akan atau mangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Maredehita. Oh,
Hatidakkon ma hapersiaw tai songon nani hatidakkon ni dongata sa hapersiaw di sadok portibion rap mahita madok au persea di debata Jehovah i doa ma pergugu na suatu dosan na tumo palangit dohotano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai i mana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siator di porbadia andorakso habubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mula mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate au persea di tod di porbadia jala dong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho di hasesan dosa doho di hatai na mandok mulak mangolu do sugut daging ni halak naung mate doho di hangoluan na sora suda amen. So nari lekan pertikian tu kor inahanna.